¿Puede la última hora de un año moribundo contener el aliento el tiempo suficiente para oír susurrar a un fósforo? ¿Pueden las campanas de Navidad, hechas para endulzar el mundo, sonar tan quedo que no logren despertar la verdad que duerme en la escalera? ¿Y puede el silencio, guardado durante años como un cajón cerrado con llave que ningún capataz pensó abrir, abrirse de par en par a medianoche y dejar salir la brasa del juicio? El invierno de 1832 se sentó sobre Carolina del Norte como una mano severa en el hombro de un niño. La escarcha escribió escrituras pálidas en los cristales. La resina de pino selló el aire con una lenta pena mielosa. En alguna parte, un reloj intentó medir la misericordia y no pudo. Antes de entrar en esa casa donde las tablas del piso recuerdan cada pisada y las paredes llevan un libro mayor en su veta, detente conmigo. Mira la vela. Cómo la llama hace una reverencia a corrientes que no ve, cómo aprende humildad de lo invisible. Como si quieres seguir historias reales que desafían el tiempo y revelan verdades ocultas. Suscríbete al canal, ahora, y activa las notificaciones para no perderte en ninguna de nuestras investigaciones. Respira. El pasado está a punto de desabrochar sus manos silenciosas. La hacienda yacía baja entre un arroyo de aguas negras y una loma de nogales, una geometría de cercas y expectativas. En invierno, la casa principal se veía digna como una polilla clavada, abierta de par en par, rotulada, verosímil y sin embargo no viva. Sus columnas eran huesos blanqueados por años de clima y costumbre. Sus postigos parpadeaban lentamente, como si soñaran una historia más amable. Detrás, la humadera se encorvaba como un tío culpable. Los graneros cuadraban los hombros contra el viento. Las barracas se ordenaban en hileras estrechas, un coro instruido para cantar en voz baja. La mañana se abrió no con música sino con faenas. El primer sonido era siempre la bomba gimiendo, el agua extraída de la tierra fría como un secreto reacio a salir. Luego venía el choque de hierro de las sartenes, el barajar de la ceniza en las parrillas, la tos de las chimeneas despegando el sueño de sus gargantas. Las gallinas bosquejaban jeroglíficos en la escarcha. Los perros practicaban autoridad en círculos que nunca cuestionaban. La campana de la ama de casa no sonaba, repicaba, rápida y de plata, llamando nombres más que almas. Había un ritmo en aquel lugar, una prueba de que los días podían domesticarse. Los niños corrían con cubos más anchos que sus cajas torácicas. Los hombres cargaban hachas que conocían sus muñecas mejor que las alianzas conocen los dedos. Las mujeres recogían su silencio en los pañuelos de la cabeza, una ligadura diaria de cabello y esperanza. Los pasos del amo tenían firma. Caminaba como si la tierra fuese un documento y él la pluma. Cada zancada dejaba una oración. Cada oración hacía una ley que nadie había firmado, pero todos estaban obligados a leer. Le gustaba el orden, como a los hombres a quienes jamás los han colocado según la voluntad de otro. Le gustaban los abrigos de domingo en sábado y un libro mayor limpio incluso cuando la cosecha era escasa. Medía su mundo con sogas y varas, con la tierna y exacta crueldad de la aritmética. La Navidad en esa tierra era decoro más que fiesta. Una guirnalda sellaba la puerta principal con aliento de cedro. El salón albergaba una natividad de figuras de porcelana que no podían parpadear. Se leía la escritura en voz alta y caía al suelo como cintas largas y pálidas. Los regalos se daban con eficiencia. Un tramo de tela, una taza de hojalata, una cebolla de invierno. ¿Había sidra? Sí. Y un pastel que olía a nuez moscada y recompensa. Se cantaban himnos entre dientes, y la gratitud se aprendía como la caligrafía, primero la forma, luego el sentido. De noche el viento ensayaba largas oraciones contra el entablado de la casa. Las tablas respondían en vocales graves, el dialecto de la madera vieja que ha oído demasiadas discusiones. Las estrellas mantenían la distancia, jueces antiguos sobre un tribunal de campo. Y bajo todo ello, entre la queja de la bomba y la aritmética de plata de la campana, el silencio ponía la mesa y escribía los nombres de quienes un día se sentarían. Las barracas sostenían el silencio como los frascos guardan conservas. Dentro la conversación era una colcha cosida con retazos y cautela, la memoria era una despensa, el miedo una escoba. El lecho del enfermo olía a brea de pino y paciencia. El llanto de un bebé viajaba bajo las puertas y volvía dulcificado, como si la propia oscuridad hubiera aprendido a mecer. Los hombres remendaban zapatos a la luz de lámparas, el hilo negro como un camino nocturno, la aguja una pequeña luna. Las mujeres contaban monedas que no eran suyas y sueños que sí. Los viejos contaban historias sobre una lluvia que antaño caía como la honestidad.
En esa geometría de obediencia, la ausencia era un habitante al que nadie nombraba. Algunas habitaciones la guardaban en los rincones como muebles de sobra, otras la usaban como un banquito para alcanzar el mañana. Y la casa principal, la de la dignidad ancha como polilla, exhibía la ausencia como adorno, retratos de antepasados cuya bondad nadie podía jurar, plata pulida hasta tal brillo que no reflejaba nada salvo a la persona inclinada sobre ella. Los últimos días del año se movieron por la hacienda como una mano lenta por una frente, tanteando fiebre. La tierra se endureció. El arroyo susurró bajo su fina tapa de peltre. Los robles hicieron una catedral de ramas desnudas, una ruina que dignificaba el cielo. Y cada bisagra, clavo, pestillo y llave aprendió el nombre del frío. Me llamo David. Hubo otro nombre, alguna vez. Mi madre lo pronunciaba cuando me lavaba el cabello en el arroyo y me contaba historias sobre un camino que conoce tus pies antes de conocer tu destino. Pero aquí los nombres son como herramientas. Se emiten, se manejan, se alisan por la mano que más los empuña. Aprendí a responder a muchacho, a manos, a la puntería de un dedo sin palabras. Aún así, de noche el nombre antiguo flota hacia el techo y me mira a dormir. Hablo ahora en la gramática lenta de la memoria. Mi lengua se mide con cicatrices. Unas yacen rectas como líneas de agrimensor por mi espalda, otras se curvan como viejas enredaderas que recuerdan su emparrado. Cada una es un asiento en un libro mayor sin tinta salvo el tiempo. He aprendido a vestir una camisa de silencio, abotonada hasta arriba, el cuello ceñido. Hace mucho descubrí que el silencio no es ausencia, es una herramienta afilada por la paciencia. El silencio puede esperar más que el invierno. Las manos de mi madre eran severas y amables. Sabía hacer que el pan de maíz supiera advertencia y consuelo a la vez. Me enseñó la aritmética de las miradas, cómo una podía sumar fuerza, cómo otra podía restarla. Me dijo que llevase un libro mayor, pero no el que ama el amo. Cuenta lo que te quitan, dijo, y cuenta lo que no pueden quitarte. Así llevé la cuenta de las mañanas, de las canciones tarareadas bajo el aliento, del ángulo del sol cuando parábamos a beber. Llevé la cuenta del día en que vi por primera vez a mi hermana menor ser vendida, su cinta aún nueva, su rostro aprendiendo demasiado deprisa que el mundo puede moverte sin moverse contigo. Llevo la fecha de esa subasta cosida en la costura de mi manga. Cuando la mano cuelga a mi lado, siente el nudo. El amo, llamémosle M, amaba la corrección. Cuando corregía a un hombre, creía corregir el mundo. Era pulcro incluso en la crueldad. No alzaba la voz, alzaba expectativas. Cuando yo echaba postes, admiraba más lo recto del tajo que lo recto de mi espalda. Si una verja cedía, le preguntaba a la bisagra qué quería decir con tal conducta. Cuando la cosecha flaqueaba, reprendía a la lluvia por su inexactitud. Un capataz llamado Pike me llevó una vez como una oración a través del patio. Mi muñeca en su puño, mi codo una coma. Me asentó contra un poste y escribió en mi espalda con su látigo. La ventana de la casa miraba. Vi encajes de cortina moverse como chismes. Un niño en el salón sostuvo una galleta de azúcar y aprendió de gramática. Cómo el dolor también tiene puntuación. Aprendí, en tal lugar, a doblar la voz como un pañuelo, liso, servicial, lavado en el arroyo de la necesidad. Cuando hablaba, envolvía cada palabra en ese paño para guardarla. Las palabras que no usaba alzaban un muro, me escondía detrás y miraba. De noche hacía el libro mayor que mi madre pidió, no en papel. El papel arde y puede hallarse. Lo asenté en el aliento, en la pequeña aritmética del latido. Asiento. La vez que Pike volcó el caldo porque no estaba claro, y los pulmones del bebé trabajaron más duro para aprender el mundo. Asiento. El día en que me midió con los ojos la espalda de un hombre y la halló deficiente. Luego midió el rendimiento del campo y lo halló honesto, y luego no entendió la ecuación. Asiento. El himno Hark de Herald, sus ángeles anunciando buena voluntad, mientras una mujer llamada Rose se vendaba las manos para que no temblasen. El libro mayor tiene sitio para nombres y para los huecos donde solían estar. Anota que amé a una muchacha que una vez vistió de azul y reía como un arroyo que aún no ha aprendido cautela. Anota que la trasladaron a otro condado como se traslada una mesa, levantada, cargada, depositada sin ceremonia. Anota cómo mis costillas aprendieron a ser jaula y coro a la vez. Anota la primera vez que vi la casa principal a medianoche, iluminada desde dentro, un farol en cada ventana, el pasillo una columna de luz miel. Entendí entonces que el resplandor puede cegar. El silencio creció en mí como un pino, recto, paciente, anillo sobre anillo.
lo confundieron con vacío. Era un bosque. En ese bosque guardé herramientas que nadie podía inventariar, una manera de ver que mira a través de las paredes, una cuenta del aliento entre el golpecito y la campana, la memoria de la mano izquierda de mi madre, marcada por una olla, tocando mi oreja cuando yo temblaba de furia, aplanando mi rabia como tela para planchar. Espera, dijo, y cuando te muevas, muévete como la verdad, lenta e imposible de refutar. Mi libro mayor creció no con rabia, sino con certeza. Los números se alinearon solos. El nombre antiguo del techo descendió y se puso junto a mi cama. Hay una manera en que el tiempo se espesa en diciembre, como jarabe en una despensa fría. Cada día se vuelve más pesado que su nombre. Trabajé, como todos, pero por dentro me di otras cosas. Me di cuánto ardían las velas del salón cuando llegaban visitas y qué hacía la cera cuando se la dejaba sola. Cómo se encharcaba, se enfriaba y obedecía la gravedad como los hombres obedecen a quien les paga. Medí los pasos entre la puerta de la cocina y el montón de leña. Medí cómo el pestillo suspiraba al alzarse en una mano cuidadosa y cómo la bisagra aceptaba ese suspiro como a un viejo amigo. Hice compañía a pequeños objetos. Un tramo de bramante que había aprendido obediencia de los nudos. Una cuchara doblada que recordaba las bocas a las que sirvió. Un dedal casquito dejado como moneda en la mesa de trabajo. Agujas que relucían como argumentos. Una yisquera cuya bisagra pronunciaba siempre la misma vocal. Un fósforo que, al ser frotado, escribiría fuego en una lengua que cualquiera podía leer. Pero no me apresuré. Las herramientas resienten la prisa. Son de la vieja escuela, les gusta ser cortejadas. De noche, en las barracas, la conversación se inclinaba hacia el rumor de una bondad navideña, raciones extra, una hora de descanso, un himno permitido. La esperanza es una manta fina, pero los hombres la comparten. Escuché con respeto a los ancianos, su sabiduría estabulada, pero mi libro mayor pasaba sus páginas solo, en silencio. Vi, como se ve un sendero a la luz de la luna, la forma de lo que debía hacerse. No discutir con la crueldad, no responderle en su propia gramática, sino cambiar el aire que respira. Víame depositar sus llaves en un cuenco del vestíbulo, un barco de plata lleno de pequeños peces de hierro. El sonido que hacían al caer, vivo, satisfecho, ignorante, era una campana que aprendía a predecir. Observé cómo el ama de llaves acunaba las brasas por la noche, metiendo su rojo bajo un chal de ceniza como las mujeres arropan a los niños para dormir. Observé dónde las tablas del suelo, orgullosas de su edad, alzaban la voz al cruzarlas, y dónde otras guardaban un secreto de balde. La hacienda se preparó para Navidad como un escenario para una obra. Árboles convertidos en guirnaldas, harina en pan, aire en canto. Hasta el látigo estaba aceitado. Nos vestíamos mejor para el cumpleaños del Señor que para nuestra propia supervivencia. Me limpié las manos y miré cómo la luz se demoraba en las paredes, cómo amaba más a los retratos que a las caras en la mesa. Esperar es terrible, pero también sagrado. Esperé hasta que mi paciencia echó plumas y aprendió a volar de hora en hora. Esperé hasta conocer el peso de las nubes de nieve sin mirar arriba. Cuando toqué la yesquera lo hice como quien saluda a un diácono, con cuidado, con ambas manos. Cuando sostuve un fósforo, lo sostuve como una palabra que puede deshacer a un hombre si se pronuncia sin humildad. No reuní solo objetos sino sentidos. El bramante se volvió memoria, capaz de atar lo que de otro modo se desharía. La aguja se volvió escritura sagrada, afilada, exacta, implacable, pero necesaria para formar y reparar. Una cuchara doblada se volvió historia, aún útil, aún llevando calor a través de la distancia. La yesquera se volvió tribunal. Si se abría, podía litigarse el juicio. Si se encendía, el juicio sería dictado. Trencé un plan con horas, con saber, con el nombre antiguo, que ya se paraba a mi lado cuando dormía y velaba conmigo cuando despertaba. El plan no era una lista, sino un voto. Exigiría que la casa oyera algo que no fuese a sí misma. El día de Nochebuena, las campanas de una iglesia a la que no podíamos asistir contaron su misericordia sobre los árboles. En la cocina, la canela ablandó el aire hasta que pudo morderse. Las mujeres batieron claras hasta hacer una nieve que envidiaría el clima. M leyó un pasaje sobre la luz brillando en las tinieblas y felicitó a Dios por su buen gusto. Llegaron invitados con abrigos que habían aprendido el derecho hilo a hilo. La risa pegó su cara a las ventanas y las empañó. Me moví por el día con una corrección sin prisa que ellos reconocieron como obediencia. Llevé leña, y la leña me aceptó como si yo fuera camino. Traje agua y el cubo no derramó, confió en mi mano.
Remendé una correa mientras el capataz miraba, y mi aguja anduvo su pequeño sendero como un ministro en un cementerio, tierno, eficiente, exacto. Dije sí, señor, con un tono tan pulido que no reflejaba nada. Al anochecer me quedé un momento en el patio y escuché la respiración de la tierra. Los pinos inhalaban y exhalaban con la seriedad de las cosas viejas. El arroyo se movía bajo su piel de hielo como el pensamiento bajo un rostro sereno. A lo lejos un zorro dijo lo que dicen los zorros sobre el hambre y los bordes. Puse la mano en el muro exterior de la casa. Zumbaron sus entrañas, una colmena ocupada de confort bien alimentado. Mi palma aprendió esa canción. Cuando cayó la noche trajo consigo el azul especial de las horas santas, un silencio que ensancha el oído. La casa se acomodó en el guión que había escrito para sí, invitados abrigados en sus cuartos, Messi en su despacho con un libro sobre una rectitud que no aplicaba por igual, velas enseñando postura a las sombras, brasas recogidas, puertas echadas. En las barracas un himno terminó con una vocal larga que me hizo tragar. El silencio vino y me tocó la manga. Olía a escarcha y pino. Ahora, dijo, pero tan suavemente que la palabra pudo ser una oración. La medianoche escribe pequeño, no usa los floripondios del ocaso, habla en pulgadas, no en millas, prefiere el aliento al alarde. Crucé el patio como quien va a buscar una respuesta que nadie ha pedido. El suelo no me traicionó, había prendido mis pies. El peldaño de la puerta de la cocina, viejo amigo, no se quejó. El pestillo se alzó con ese mismo suspiro cortés. Dentro, el hogar era un animal dormido, rojo calor bajo lana gris. No encendí con prisa. Hay una manera de traer a la vida una llama que la ofende, y yo no necesitaba ofensa sino pacto. Abrí la yesquera y escuché a su bisagra pronunciar la única vocal de su vida. Encontré el fósforo que había esperado para ser más que un palito. Al extraerlo, lo hice como un sacerdote alzando un velo. Le di la piedra, y la piedra le dio una estrella. La primera luz es siempre una sorpresa. Tiembla, insegura de si el mundo la permitirá. La cubrí con mis manos y dije con ellas lo que no podía decir en voz alta. Eres bienvenida. Haz tu trabajo antiguo. El fuego lee una casa como escritura. Empieza en Génesis, pequeña luz en un vacío. Luego Éxodo, movimiento, un pueblo despertando, una salida escrita en lenguas de oro. El fósforo prendió en las astillas con la codicia de la justicia. Las astillas tradujeron el calor para los troncos mayores, que asentían de acuerdo. La llama halló la grasa que se había olvidado de sí en el borde de una sartén. Encontró el delantal colgado demasiado cerca, la escoba con paja curada desde hace tiempo para un fin, el estropajo que había vivido demasiadas vidas y merecía descanso. Susurró a cada uno, y cada uno recordó. No necesitaba apresurarme, al fuego no le gusta el pánico, le gusta la ceremonia. Le di aire, banquete más antiguo. Le dejé una puerta entornada, una corriente preparada como escalera. Subió paso a paso, cortés, agradecido, inapelable. En el pasillo saludó a los caminos de alfombra que se creían a salvo. En las paredes encontró papel impreso con enredaderas y le dio enredaderas verdaderas que se movían. Tocó la barandilla, tan a menudo tocada por el anillo de M, y le pidió que hablara. La barandilla, hecha de un árbol que había contemplado tormentas con profesional desapego, accedió. Crujió como una oración que se rompe. Arriba, los retratos por fin parpadearon. El vidrio aprendió cómo escribe el calor. Los rostros de hombres que solo habían sido buenos consigo mismos miraron hacia afuera a través de una lluvia de lenguaje nuevo. Un pequeño árbol de Navidad en el rincón brilló con sus propios cielos pequeños y luego con uno más fiero. Cascabeles en sus ramas sonaron como si respondieran a una pregunta que nadie había osado formular. M despertó no por la llama sino por el sonido, las consonantes suaves de vigas cambiando de lealtad. Salió al pasillo desnudo de certeza. Dijo un nombre, no el de Dios. La casa, un cuerpo en el que confiaba, tosió. Un niño lloró la primera verdad de su vida. Mujeres reunieron sus camisones y su sensatez. Las puertas se abrieron como bocas asombradas. La escalera se declaró insegura y luego cumplió su advertencia. El humo habló a los pulmones en una lengua antigua. El piano hizo un último acorde torcido y cayó para siempre. Dicen que la venganza grita, la mía no. No lo necesitó. El fuego es elocuente, y mi silencio era más antiguo que las paredes. Me quedé donde el aire era más verdadero, junto a la puerta de la cocina que no me había traicionado, y vi cómo la aritmética del naranja resolvía la larga ecuación. El tejado, erudito paciente, alcanzó su conclusión e hizo una reverencia. Las chispas se alzaron al cielo como muertos aprendiendo a volar. Habrá quien pregunte, vi a M, vi su sombra moverse entre parpadeos, oí su voz cambiar de tono. El libro que llevo es preciso pero no teatral.
Diré solo esto: la casa que lo amó mejor que la justicia amó a cualquiera no lo amó aquella noche. Las puertas que él ordenó para otros le ordenaron a él. Las ventanas que pulió se negaron a ser sus espejos. El suelo que él pateó recordó cada paso y trazó su propia línea. Cuando se dio el centro, lo hizo con la dignidad que el amo siempre admiró. La gran escalera se tendió como bandera abatida. Las cortinas del salón aprendieron la lección rápida y brillante. En el patio, los invitados se quedaron como abedules pelados, blancos y atónitos. La escarcha se derritió en un anillo alrededor de la ruina, como si la tierra hubiese abierto su abrigo para recibir confesión. Entre la primera estrella encendida y el último suspiro de una viga, hubo tiempo todavía para orar. Entregué la mía a la mano izquierda de mi madre, a la cinta de mi hermana, al vestido azul llevado a otro condado. Se la di a todos los nombres que se habían vuelto esquinas en habitaciones. Se la di al silencio, que me había mantenido con vida y ahora me hacía compañía. La casa murió como muere una corona en república. No sin espectáculo, no sin testigos que ya no podían fingir malentender. Sus brasas eran dientes, contentos de haber terminado de masticar aire. Su humo deletreó una palabra sobre la loma y luego la borró. El arroyo recibió ceniza. Los pinos asentían, profesionales y graves. Volví a entrar en la oscuridad que siempre había sido mi aliada y mi audiencia. El fósforo ya no estaba. En su lugar, un pequeño rollo negro, como firma tras una carta larga. La mañana encontró a la hacienda intentando un rostro. El humo se alzó y veló el cielo. Las chimeneas eran hombres de rodillas. Las guirnaldas, esos círculos verdes de cortesía alegre, habían aprendido formas nuevas, ennegrecidas, vencidas, oliendo a error sagrado. En las barracas, la charla no era charla. Era el cauteloso paso del aliento entre quienes sabían que el lenguaje podía usarse contra ellos. Los ojos se encontraron y se dieron la mano. Las bocas se cerraron y guardaron su consejo. Los vecinos llegaron como llamados por ley a presenciar. Se plantaron con sus buenos abrigos, sus sombreros haciendo sombras como cejas severas. Hablaron en medias verdades que sonaban completas. Una chispa, sugirieron, como hombres ofreciendo coartada al fuego. Un descuido, conjeturaron, porque el descuido es más fácil de compadecer que lo que la justicia merece respetar. Alguien admiró la rapidez de la línea voluntaria de Cubos. Otro admiró el arrojo de la llama, como si elogiara a un caballo que ha corrido demasiado pero hermosamente. Los periódicos, que siempre han preferido una historia pulcra a una verdadera, imprimieron columnas ese invierno sobre tragedias de Navidad, el cuento aleccionador de la temporada. Mencionaron la generosidad del amo, la piedad de la plantación, la fragilidad de la fortuna. No imprimieron el libro mayor que mi madre me pidió. No tenía anuncios que pagaran su tinta, pero tal vez en algún lugar, en la segunda columna donde los ojos se cansan y la verdad se cuela, una palabra ardió un poco más de lo debido. Adeudado. El capataz Pike se encontró descabalgado. Algo en él había aprendido una inclinación hacia adelante que no pudo corregir. Ladró a hombres que ya habían obedecido, juró contra puertas que ya no aceptaban órdenes. Caminó el patio con una soga en la mano como un hombre que pasea un pensamiento que no puede acabar. Su voz probó distintos tonos y volvió al de siempre. Mando sin audiencia. Entre los esclavizados, el alfabeto se reordenó. La letra L recordó libre aunque solo el viento pudiera practicarlo. La letra S aprendió que podía significar salvo además de vendido. Las madres trenzaron el cabello de sus hijas con una gravedad que requería las dos manos. Los muchachos descubrieron que sus piernas les pertenecían lo bastante como para correr mensajes que nadie decía en voz alta. Los viejos se sentaron bajo el nogal y mascaron silencio como tabaco, haciéndose más fuertes. El rumor hizo el trabajo que siempre hace. Cosió una colcha para el frío, hilvanó odio y esperanza, retazos de noticia con el grueso guateado de la memoria. En el pueblo, pastores predicaron sobre los peligros de la juerga intempestiva, sobre velas desatendidas, sobre la mano del diablo en la fiesta. En cocinas, mujeres susurraron que siempre les había disgustado la manera de M de hablar con la servidumbre. En la forrajera, un hombre que se decía experto en madera disertó sobre resina y llama y sobre cómo las casas que fingen ser fortalezas deben un día volver a ser lo que la madera siempre ha sido: tiernamente combustible. Y sin embargo el miedo también caminó, alto, flaco, con su propio libro mayor. Se colgaron avisos. Las patrullas alargaron sus sombras, las llaves se pulieron de nuevo, como si el brillo pudiera discutir con el destino. Se registraron las barracas en busca de palabras.
Pero las palabras no estaban allí, se habían doblado y depositado en custodia del silencio, que no es un lugar al que pueda entrarse con una orden judicial. Cuando cayeron las noches después de aquello, cayeron como desde mayor altura. Las estrellas parecían más cerca, como a veces sucede cuando un hombre ha prendido fuego a una mentira. El arroyo contó y descontó la historia. Los pinos guardaron confidencias como viejos abogados. Si yo caminaba, caminaba con el talante de alguien cuyos pasos por fin han encontrado sus ecos. Al tiempo le encantan los buenos secretos. Los trata como semillas. En los años que siguieron, la historia de la casa de Navidad que aprendió el lenguaje del fuego echó raíces extrañas. Viajó de boca en boca como viaja toda noticia digna de confianza. Cambió de atuendo según quien la contara. En algunas bocas yo era una sombra hecha de humo, en otras, un hombre con ojos como brasas recogidas. En unas versiones las llamas hicieron formas de letras, las de mi madre, las de mi hermana, y las escribieron en la noche hasta que ni Dios pudo fingir ignorancia. En otras, la propia casa apagó sus velas porque estaba cansada de mentir y pidió un final honesto. No corregiré esos relatos. Corregir es afición del amo, no mía. Que el cuento vista la ropa que encuentre en cada hogar, que se vuelva advertencia o consuelo según la necesidad. La verdad tiene más de un vestido, la leyenda su capa de viaje. Lo que sé es esto. El silencio puede uncirse como un caballo, con cuidado, con respeto, con votos. El silencio me arrastró por años como un animal paciente arrastra un arado. En la Navidad de 1832, le solté el arnés y lo dejé correr. Corrió por una casa y salió a los campos donde los agravios viejos suben como piedras tras la helada. Corrió más allá de mi cuerpo, a los cuerpos junto al mío, a los aún no nacidos, que aprenderían a estar de pie con otra postura, porque en algún cuento antiguo, un hombre llamado David pasó del silencio a la llama sin alzar la voz. A veces, tarde, cuando la luna prende una moneda de frío en el patio y el aire huele a hierro y pino, oigo pasos en el otro lado de la memoria. Son medidos, correctos, precisos. Se detienen en un umbral que ya ardió. Luego oigo otros pasos, descalzos, seguros, pacientes, pasando de largo, libro mayor bajo el brazo, lápiz mordido, asientos por añadir, un campo recobrado a una mentira, un nombre pronunciado por primera vez sin miedo, un niño enseñado a que las llaves pueden abrir y también pueden tirarse. La historia termina como terminan todas las historias honestas, no con conclusión sino con clima. La escarcha vuelve a las ventanas y escribe con su mano de plata. El fuego duerme bajo la ceniza y sueña con su próximo sermón. En alguna parte un fósforo descansa en su caja como un profeta que no ansía atención. En el suelo, una línea negra donde antes hubo un muro se está volviendo tierra. El silencio se pone a su lado, ni orgulloso ni avergonzado, y espera. Si llegas a ese lugar, no pidas certeza, sería descortés. Camina suave, toca el aire como una página, escucha no un grito sino el más pequeño rasguño de lápiz en la noche, el sonido que hace un libro mayor cuando recibe una marca más, largamente debida. Y si suena una campana a lo lejos, no te apresures a llamarla Navidad. Llámala por lo que es, el sonido de la ausencia soltando su presa, la música de una casa recordando que la justicia también es una especie de hogar.